E rua rā i muri mai i te whakataetae kapa haka o Tāmaki Makaurau, kua tutū te puehu i tētahi o aua kapa, arā, i a Porou Ariki. Ko te amuamu ko te tangohia o te 15 māka mō te tū a tētahi o ā rātou wāhine ki te whaikōrero, ahakoa he tikanga tuku iho tērā i ō rātou tīpuna. E tama, e aku rahi, kei te tata tonu nga ope whakaeke. Tukia mai te wero! Koinei te whaikōrero i tangohia ai he 15 māka i te kapa o Porou Ariki, ahakoa he tikanga tuku iho tēnei nā ō rātou tīpuna. Ka nui te pōuri o taku ngākau, nō te mea ko ētahi iwi e kōrero ana kāore e tika Kia whakatinanatia e Ngāti Porou tō rātou ake kawa i roto i ngā mahi kapa haka. Ko te whaikōrero rā tētahi o ngā take i tuawhitu a Porou Ariki i te whakataetae kapa haka o Tāmaki, he mea whakahē e te kaiwhakawā, e Taiaha Hawke nō Ngāti Whātua. Tētahi tikanga i roto i tēnei o ngā rohe, ā, he tū anō tā te wahine, kei runga marae, kei runga te ātea a Tūmatauenga, ko tōna reo ko te reo karanga. Ko ngā whaikōrero ka waiho ērā ki te tāne. Kāre Ngāti Whātua e whakaae. Engari ka whakaae rātou kia tū ā rātou kōtiro i roto i te korimako ki te whaikōrero. Tēnā, he aha te raruraru o tērā, kei hea hoki te hē o Ngāti Porou ki te whai anō i tōna kawa? Tokorua ngā kaiwhakawā i whakawhiwhi i te 96 me te 98 ki a Porou Ariki mō tā rātou whakawātea. Heoi, ko tā Taiaha Hawke he 85 māka noa iho. Nō reira ko te pātai, e whai tikanga ana tēnei rerekē nui, kahore rānei? Ko te kawa o runga i te atamira nō te atamira. Kāre kē te kawa o te marae e haramai ki runga i tērā āhuatanga. Ka rite tūkino, kao, Kei te kawe i ngā ture o te o runga i te atamira. Kāore a Porou Ariki i te whai kia whakarerekēhia ngā māka, ā, e ai ki tō rātou pouako a Barry Souter, e tautoko ana rātou i ngā kapa toa e ono. Heoi, ko te mea nui ki a rātou, ko te tikanga tupuna, kaua ko te tikanga whakataetae. Mikey Sherman, Te Karere.